Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx, haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Tov mbuo zungv jiez sin daaih. Mv deix zungv nzung camv nyei gorngv taux mbuo hnangv nor benx Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv nyei sai-gorx oc. Gorngv taux benx Yesu nyei sai-gorx se hnangv nor sienx kaux Yesu, hnangv nor gan Yesu. Yie mbuo nyei mauv se oix bun mbuo yietc zungv fih hnangv caux yie mbuo juangc sienx kaux Yesu oc. Hnangv nor mbuo yietc zungv juangc baaux oc. Maaih ziepc nyeic dauh sai-gorx, Ziouv Yesu ganh ginv daaih, Bide, Aa^ndaa^lu, Yaakopv yaac maaih Yo^han, Filipv, Matv^taai, Tomaa, Naa^taa^naa^en, Yu^ndaatc, An^fe^atc nyei dorn Yaakopv, Mbaa^to^lo^miu, Simon. Heuc meih gan ninh mingh, heuc yie gan ninh mingh, zoux Yesu nyei sai-gorx, meih caux yie zuqc mingh. Juangc zoux Ziouv nyei gong, meih caux yie zuqc mingh. Juangc zoux Yesu nyei gong, juangc zoux Ziouv nyei gong. Maaih 12 guanh baeqc fingx, Ziouv Tin-Hungh ganh ginv daaih, Lu^mben, Si^me^on, Laawe yaac maaih Yu^ndaa, Ih^saa^kaa, Se^mbu^lun, Yosepv caux Mben^yaa^min, maaih Gaatc caux jienv Aa^se, Ndaan caux Napv^taa^li. Heuc meih gan ninh mingh, heuc yie gan ninh mingh, zoux Yesu nyei sai-gorx, meih caux yie zuqc mingh. Juangc zoux Ziouv nyei gong, meih caux yie zuqc mingh. Juangc zoux Yesu nyei gong, juangc zoux Ziouv nyei gong. Maaih 10 diuh Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv, Yie se Ziouv, cuotv liuz yie Tin-Hungh, maiv dungx zaangc ganh dauh ziouv. Maiv dungx weic meih ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc. Maiv dungx la'guaih longc Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei mbuox. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac, meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Maaih 10 diuh Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv, Yie se Ziouv, oix zuqc tongx nimc mbuo nyei die caux mbuo nyei maa. Maiv dungx daic mienh fai hienx auv hienx nqox fai zoux zaqc. Maiv dungx zoux jaax-zorng zengc caux mueiz jiex mienh nyei jaa-dingh. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac, meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Yie Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh nyei Ziouv, meih bun yie mbuo ih ndorm haih maaih maengc ziangh, haih zungv gapv zunv yiem naaiv daaih buoqc zaangc meih, fu-sux meih. Yie mbuo hiuv duqv gorngv ih ndorm yie mbuo daaih, dauh dauh daaih se weic yie mbuo genv yiem hnyouv. Laengz zingh nyei Ziouv, Ziouv ganh dorh dongh ih ndorm dongh yie mbuo maaih kaeqv nyei mienh daaih caux yie mbuo juangc muangx. Tov Ziouv koi ninh mbuo hnyouv daaih bun ninh mbuo ganh haih mengh baeqc, ganh haih zieqv duqv gorngv Ziouv se Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Meih yaac puix duqv yie mbuo ceng wuov dauh Ziouv hnangv, weic zuqc yiem maengc se yiem meih daaih. Tov Ziouv bun ninh mbuo m'zing ganh haih duqv buatc Ziouv, duqv haiz. Laengz zingh nyei Ziouv bun yie mbuo haih longc ziangh hoc daaih fu-sux meih. Tov Ziouv bun yie mbuo dauh dauh haih gan meih, haih fu-sux meih, nitv jienv fatv meih wuov nyungc. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv da'faanh yie mbuo lorz nyungc-nyungc ga'naaiv, lorz nzengc, haih duqv nzengc naaiv lungh ndiev mv baac piatv Ziouv nor, yie mbuo za'gengh piatv nzengc nyungc-nyungc longx nyei, gengh maaih jaax-zinh nyei wuov nyungc. Laengz zingh nyei Ziouv bun yie mbuo laanh laanh mienh haih maaih qangx daaih genv sienx kaux Ziouv Yesu, haih duqv njoux. Laengz zingh nyei Ziouv bun yie mbuo maaih ziangh hoc daaih haih hoqc taux meih nyei waac, haih bun meih zoux gong yiem yie mbuo maengc, haih dorh yie mbuo. Laengz zingh nyei Ziouv, meih nyei en za'gengh jangv haic, meih nyei en za'gengh camv haic bun taux yie mbuo. Tov Ziouv bun yie mbuo laanh laanh mienh hnoi-hnoi ganh ginv yiem yie mbuo maengc daaih fu-sux meih, daaih bun meih zoux Ziouv yiem mbuo maengc wuov nyungc. Laengz zingh nyei Ziouv, ih zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daic, maaih jaax-zinh nyei fai? Qiemx nyaanh fai dongh meih oix nyei, maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv ih hnoi mbuo nyei qiex daaih, maaih jaax-zinh nyei fai? Qiemx caux nyaanh dongh meih maiv caux, dorh duqv mingh nyei fai? Gorngv ih hnoi Njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix zoux? Zuqc buangh Ziouv caux jienv wuom-mueiz, yietc liuz zuov jienv daaih. Meih oix zuqc guangc nzengc loz-maengc, bieqc daaih zipv siang nyei ziangh maengc, yiem Ziouv Yesu dongh korv-lienh meih, ninh yietc liuz hnamv meih. Ih ndorm se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh Maako Sou 8 zaang 34 mingh taux 38. Maako Sou 8 zaang 34 yiemc mingh taux 38 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh. Mbuo buatc nor mbuo juangc jienv doqc oc. Maako Sou 8 zaang 34 yiemc. Yesu ziouc heuc zuangx mienh caux ninh nyei sai-gorx mbuo daaih zunv yaac mbuox ninh mbuo, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh maengc, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie yaac weic kuv fienx guangc yie nyei maengc, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev yaac nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Ninh maaih haaix nyungc tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Yiem naaiv doic orqv haic, hieh hnyouv nyei mienh, se gorngv haaix dauh nyaiv yie yaac nyaiv yie njaaux nyei waac, Baamh Mienh nyei Dorn yiem yie nyei Die nyei njang-laangc yaac caux cing-nzengc nyei fin-mienh daaih wuov zanc ziouc nyaiv wuov dauh aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm, bun mbuo hnangv nor zieqv duqv gorngv oc, se gorngv mbuo duqv nzengc nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev, mv baac mbuo ndortv mbuo nyei lingh wuonh se mv zic bun mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih en zingh gengh longx haic yiem yie mbuo nyei maengc. Hnoi-hnoi Ziouv meih nzie jienv yie mbuo, bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv, bun yie mbuo haih ginv daaih naaiv buoqc zaangc meih, fu-sux meih, Zaangc Diex. Yie mbuo zieqv duqv gorngv nduqc dauh Ziouv hnangv, dongh puix duqv ceng, puix duqv taaih, weic zuqc mv daan gorngv meih zeix yie mbuo daaih hnangv, meih yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih hiuv, haih hoqc taux Ziouv nyei waac, liuz haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc duqv horpc yiem yie mbuo nyei maengc. Weic zuqc Zaangc Diex, yiem naaiv seix zaangc nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac yietc diemv meih nyei waac yaac mv jiex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor zoux, mv baac Ziouv nyei waac mengh mengh njaaux taux yie mbuo gorngv zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux yiem naaiv seix zaangc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih ziex dauh, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc nyauv yie mbuo nyei maengc. Mv baac tov Ziouv Singx Lingh ih zanc bun yie mbuo mouz laanh mienh haih maaih orn-lorqc nyei, haih zipv Ziouv nyei waac, haih haiz Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh oc. Naaiv se mbuo nyei hoc-dauh. Yiem naaiv Ging-Sou, yiem naaiv Maako Sou naaiv jienv nyei yietc nyungc naaic, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc, weic mbuo sienx Yesu Giduc. Mbuo sienx Yesu oc, mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh. Nyiemc ninh zoux mbuo nyei Ziouv nyei mienh, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz oc. Mv baac benx sai-gorx nyei mienh ni hnangv nor. Jienv nyei oc, nyiemc ninh zoux Ziouv, nyiemc zieqv duqv gorngv ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi paan nangh daaih. Mv baac nor mbuo benx ninh sai-gorx nyei mienh naaic, mbuo zuqc hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc siev jienv mbuo nyei maengc. Mbuo benx ninh sai-gorx weic zuqc mbuo nyunc ei fai nyunc muangx ninh nyei waac, ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax, hnoi-hnoi gan jienv ninh mingh. Sienx Tin-Hungh naaic dongh norm ziangh hoc, dongh mbuo gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, dongh mbuo zipv Tin-Hungh norm hoc, dongh norm hoc Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mv baac liuz yiem naaic mingh wuov douc ninh hnangv nor zoux oc, mbuo zuqc hlo yiem Tin-Hungh, mbuo zuqc ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax, mbuo zuqc ei, mbuo zuqc muangx. Sienx naaic zuqc ei oc. Ging-Sou gorngv naaic bun mbuo muangx taux hnangv nor. Mbuo benx ninh sai-gorx naaic hnangv nor. Haaix nyungc mbuo Ging-Sou ninh gorngv oc, kungx sienx mv ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc. Sienx mv daan gorngv ei hnangv, sienx yaac maaih nyungc gorngv, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo nyei maengc naaic duqv goiv yienc. Mbuo benx ninh nyei sai-gorx nyei mienh yietc nyungc naaic jienv nyei oc. Mv daan gorngv mbuo muangx hnangv, se gorngv mbuo ziangh weic ganh, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh oix nyaiv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo ziangh weic Tin-Hungh oc, mbuo weic Tin-Hungh zuqc nyaiv, Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Naaiv yietc nyungc jienv nyei mbuo nyei maengc mbuo mangc taux oc. Mbuo benx Yesu nyei sai-gorx nyei mienh, mbuo se gorngv mbuo ziepc zuoqv muangx Tin-Hungh waac nyei mienh, mbuo benx dongh mv guangc maengc nyei mienh. Mv gunv zuqc kouv zuqc haaix nyungc weic Tin-Hungh mv baac oc, mbuo benx dongh duqv ziangh maengc. Mv baac haaix dauh kungx hnamv jienv oix duqv ninh ganh maengc wuov dauh, dauh zuqc guangc maengc. Oix duqv ziangh maengc, oix zuqc siev jienv ganh nyei maengc. Ging-Sou njaaux taux naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo oix duqv mbuo nyei maengc, mbuo zuqc siev jienv mbuo ganh nyei maengc, oix ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax ndaangc haih duqv zingh nyeic. Ih hnoi mbuo mangc taux muonc hnangv nor, naaiv janx nyei waac heuc paradox oc. Paradox naaic doix-dekc deix baamh gen mienh hnamv nyei jauv. Ging-Sou njaaux taux naaic, se gorngv mbuo ndaam jienv mbuo ziepc nzaangc jaax ndaangc mbuo haih duqv zingh nyeic naaic, mbuo zuqc ndaam jienv mbuo ziepc nzaangc jaax. Ndaangc mbuo oix duqv njien-youh naaic, mbuo zuqc diev kouv. Ndaangc mbuo oix duqv siou naaic, mbuo zuqc siev. Ndaangc mbuo oix duqv buonc naaic, mbuo zuqc bun. Ndaangc mbuo oix hingh naaic, mbuo zuqc suei. Ging-Sou ninh hnangv naaiv njaaux taux bun mbuo mangc taux naaic jienv nyei bun mbuo. Liuz ih hnoi yie bun mbuo mangc taux oix zuqc ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax ndaangc cingx duqv zingh nyeic. Haaix dauh baac ninh mbuo oix duqv zingh nyeic nyei, mbuo mangc Janx ninh mbuo benx Janx-Taiv waac heuc นักกีฬา fai oc, mbuo mienh waac heuc สายทิว nyei mienh fai athlete fai oc, Janx nyei waac. Mv nyungc mienh naaiv mbuo buatc ninh mbuo gengh zoi haaix nyungc gengx oc, zoi wuov ga'naaiv junh naaic gengx, mborqv ga'naaiv junh naaic gengx, zoux haaix nyungc gengx, mbuo laaic duqv ninh mbuo haih ga'naaiv oc, mbiaangc ga'naaiv, laaic duqv ninh mbuo jiez gorn daaih yietv nanv zuqc haih fai mv zeiz oc. Ninh mbuo longc ninh mbuo ziangh hoc camv gorx diev, longc ninh mbuo ziangh hoc camv gorx hoqc dongh mienh mv buatc nyei ziangh hoc. Daaih hnangv Ging-Sou njaaux nor, mbuo oix zuqc ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax, mbuo se haih duqv zingh nyeic. Naaiv hnangv nor Yesu ninh gorngv oc, yiem wuov Maako Sou 8 zaang 34 yiemc ninh gorngv, Yesu ziouc heuc ninh sai-gorx mbuo daaih, ninh gorngv, gapv zunv ninh hnangv gorngv, haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, hnoi-hnoi oc, ndaam jienv ninh ganh ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Haaix dauh oix gan, da'yietv mbuo mangc taux oc, haaix dauh oix gan. Sienx Tin-Hungh naaiv mv maaih haaix dauh aapv mbuo. Sienx Tin-Hungh naaiv oc, mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc ginv. Laanh laanh mienh ganh yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo sic jeiv maengc oix zuqc ginv, ninh mbuo personal choice. Mv maaih haaix dauh tengx meih ginv duqv, m'daaih hnangv nyanc hnaangx nor oc. Mv gunv gorngv mbuo buatc mienh mbaih jienv ndau, ninh mbuo liuc leiz ziangx ndau buangv nzengc hnaangx mi'aqv oc. Mv baac se gorngv meih ganh mv mingh zorqv nyanc, mv gunv mienh ndongc haaix heuc meih, mienh ndongc haaix aapv meih, meih daaih mv maaih hnoi beuv. Meih haih duqv beuv oc, weic zuqc meih ganh longc meih buoz mingh zorqv daaih dapv meih ganh nzuih duqv nyanc hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mv baac hnangv nor, haaix dauh gan, haaix dauh oix gan, mbuo zuqc ginv. Maaih mienh ginv gan nyei, weic ziex nyungc jauv ninh mbuo ginv gan. Mv baac ginv nyei mienh oix zuqc hnamv longx, hnamv duqv tong, hnamv dingc weic haaix nyungc ninh mbuo ginv. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, weic naaiv longx nyei oc, hnangv mbuo buatc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo daaih muangx taux Tin-Hungh nyei waac liuz ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh weic zuqc mbuo zuqc zaah longx, mbuo zuqc hnamv taux jaax-zinh, gan Tin-Hungh nyei mienh jaax-zinh ndongc haaix hniev. Yesu ninh gorngv taux mbuo zuqc ginv, ginv liuz mbuo za'gengh zuqc ziepc zuoqv nyei ei jienv dongh mbuo ginv nyei. Zinh ndaangc doic sienx Tin-Hungh mienh ganh nyungc deix ih gitv lungh ndiev, zinh ndaangc doic nor mbuo mv zaah longx, mbuo daaih ginv sienx mi'aqv. Liuz ginv liuz mbuo mv hiuv duqv gorngv gan Yesu naaic ndongc haaix kouv, fai gan Yesu naaic ndongc haaix longx. Mv baac ih zanc doic mbuo oix yienc nyungc-nyungc bun mbuo mangc taux mbuo zuqc ginv. Zuqc ginv, zuqc hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc mbuo ginv. Weic zuqc mbuo ginv daaih liuz, mbuo zuqc ei jienv mbuo ginv nyei zoux. Oix zuqc siev jienv ganh nyei maengc. Da'yietv oc, mbuo zuqc gan. Da'nyeic, mbuo zuqc siev jienv ganh nyei maengc. Siev dieh nyungc naaic hungh hec gorx mbuo nyei maengc naaic. Siev nyanc ga'naaiv naaic hungh hec nyei. Mv donx yie siev jienv nyanc, dieh donx yie nyanc gauh camv deix duqv nyei. Yie siev haaix nyungc duqv nyei oc? Siev dieh nyungc naaic hungh hec nyei. Siev ganh naaic aqc. Siev ganh naaic aqc jiex wuov nyungc oc. Hnangv naaiv siev ganh, siev jienv ganh nyei naaic maaih eix leiz gorngv oc, mbuo dorh Yesu zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc yiem nyungc-nyungc, bun ninh nyei waac, bun ninh nyei eix, bun ninh nyei gong daaih ndaangc jiex nyungc-nyungc sic yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh oix gan Yesu mingh, haaix dauh oix sienx Yesu naaic, mbuo sienx Yesu naaic taux setv mueiz mbuo duqv yietc liuz nyei maengc oc. Mv baac dongh mbuo sienx jienv Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc siev mbuo nyei maengc gan Tin-Hungh. Maaih camv mienh mv oix siev. Maaih camv mienh ninh mbuo mv oix siev ninh mbuo nyei maengc. Liuz weic zuqc ninh mbuo mv siev, ninh mbuo mv oix ndaam ziepc nzaangc jaax, ninh mbuo mv duqv zingh nyeic dongh ninh mbuo horpc zuqc duqv nyei. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Yesu ninh gorngv ninh yiem norm-norm dorngx nyungc-nyungc sic, ninh gorngv taux oc, heuc mbuo zuqc siev jienv mbuo ganh. Yesu ninh ganh zoux nyungc zeiv oc, ninh siev jienv ninh ganh nyei tin-dorngh nyei njang-laangc njiec daaih benx dauh baamh mienh, yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo nyei zuiz daaih 3 hnoi panh nangh daaih. Liuz ih zanc ninh zoux jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Ninh gorngv mbuo haaix dauh oix gan, haaix dauh oix zuqc siev jienv. Liuz mbuo za'gengh oix zuqc bieqc hnyouv taux gorngv siev nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Siev ganh oc, siev ganh nyei mienh bun Ziouv Yesu zoux Ziouv, bun Ziouv Yesu gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo nyei maengc oc, haaix nyungc dongh ninh mbuo dorh daaih zoux gauh jienv jiex Yesu. Se gorngv hnangv nor, nor benx zienh bun ninh mbuo nyei maengc nor, mbuo zuqc yienc, zuqc dorh Yesu daaih zoux gauh jienv, dorh Yesu daaih yiem ndaangc ninh mbuo nyei maengc. Siev naaic hnangv nor, weic zuqc mv dauh mienh ninh siev ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo hnangv nor winh ninh nyei en-zingh, mv haih winh duqv jiex ninh en-zingh. Ninh bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, mv baac ih zanc mbuo haih siev jienv mbuo nyei maengc, haih longc mbuo nyei maengc weic ninh. Hnoi-hnoi ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax hnangv nor ndaam oc. Mbuo zuqc siev jienv ganh, siev jienv baamh gen, dongh baamh gen hanc wuov nyungc jauv, dongh mbuo haih maaih baamh gen haih yuoqc mbuo wuov nyungc jauv. Oix zuqc lorz Tin-Hungh. Mbuo hnamv taux oc, mbuo hnamv taux se gorngv mbuo taux tin-dorngh mingh nor, mbuo hnangv nor hnamv taux. Mv baac se gorngv mbuo mv hnamv taux tin-dorngh, mv baac mbuo hnamv taux se gorngv mbuo nyei qiex lamh dangx nyei ziangh hoc, mbuo buatc jiex nyei oc. Mienh nyei qiex lamh dangx, ninh mbuo bueix jienv wuov coux ziangh hoc, ninh mbuo hnamv taux haaix nyungc? Haaix nyungc jienv bun ninh mbuo nyei maengc? Nzunc nzunc mbuo buatc oc, ninh mbuo buatc oix maaih fu'jueiv yiem nzoih daaih mangc ninh mbuo. Mv daan hnangv, ninh mbuo oix hiuv duqv gorngv ninh mbuo duqv mingh tin-dorngh weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac oix ninh mbuo fu'jueiv hiuv duqv tin-dorngh, haih caux ninh mbuo yietc jauv mingh wuov norm dorngx. Nzengc-nzengc yie buangh zuqc nyei mienh naaic hnangv nor, ninh mbuo mv maaih haaix dauh hnamv taux gorngv, O, yie kauv hoqc nyei jauv naaic hnangv haaix nor, yie nyei benx nyei jauv naaic hnangv nor, zinh nyaanh yie maaih naaic hnangv haaix nor, haaix nyungc yie maaih naaic hnangv nor, ninh mbuo mv hnamv taux naaic. Weic zuqc mv baac se gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo qiex lamh dangx mbuo hnangv hnamv nor, mbuo hnamv taux tin-dorngh nor mbuo hnangv hnamv. Mbuo taux tin-dorngh mbuo buangh zuqc Yesu nor mbuo hnamv, hnamv duqv feix duqv zinh ndaangc oc. Yie siev jienv yie ganh nyei maengc bun Yesu zoux da'yietv yiem yie nyei maengc yiem naaiv baamh gen gauh camv deix. Siev ganh oc, siev baamh gen dongh hanc mbuo nyei jauv, siev dongh baamh gen daaih haih yuoqc mbuo nyei jauv. Mbuo zuqc mv daan hnangv nor, mbuo zuqc hnamv taux gorngv yie hnangv naaiv diev weic Tin-Hungh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv hungh hec nyei oc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic, yie mv gaengh mingh jiex haaix dauh biauv dongh ngaengv gaengh ninh mv koi jiex. Mv maaih jiex hnangv nor. Yie yaac mv mingh jiex haaix dauh biauv dongh zuqc mienh tuiv jiex wuov nzueic. Mv maaih jiex gorngv haaix dauh gorngv zuqc wuonx loh. Mv hnangv dieh norm deic-bung oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh gengh zuqc diev weic Tin-Hungh nyei mbuox. Maaih deix naaic weic meih sienx Tin-Hungh yiem dieh norm deic-bung naaic, ninh mbuo zuqc zorqv mienh zorqv nzengc ninh mbuo ndau, zorqv nzengc ninh mbuo gong. Ih zanc mbuo buatc oc, yiem ziex norm dong bung nyei deic-bung naaic, ninh mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh ndongc haaix aqc. Haaix nyungc gong aiv jiex nyei gong naaic, ninh mbuo bun sienx Tin-Hungh mienh zoux hnangv. Cuotv liuz naaic mv bun yietc nyungc zoux. Puotv ndau nyei jauv nor bun sienx Tin-Hungh mienh zoux hnangv. Diuh nyungc gong naaic mv bun zoux hnangv. I^yipv Deic-Bung naaic hnangv nor. Weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo mv gunv ninh mbuo kauv hoqc ndongc haaix hnangv, mv baac mienh mangc mv jiex hnangv nor hoic. Zorqv meih hnangv nor zuqc hoic nor, meih cuotv Tin-Hungh nyei fai? Fai gorngv meih sienx Tin-Hungh ninh mbuo zorqv meih ndau oc, hnangv dieh norm deic-bung yiem mbuo Esie Deic-Bung nor fai? Zorqv meih laaix meih sienx Tin-Hungh aqv, meih nyei ndau meih nyei lingh ninh mbuo zorqv nzengc nor, meih cuotv Tin-Hungh nyei fai? Meih zuqc hnamv taux meih zuqc siev haaix nyungc weic Tin-Hungh oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh baeng mbuo yiem mbuo nyei deic-bung daaih zuangx jienv naaiv deic-bung, bun mbuo gengh hungh hec nqoi fu-sux Tin-Hungh. Mv baac mbuo maaih ziex nyungc mbuo yaac zuqc siev. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung yaac maaih Meiv Guoqv nyei zienh daaih yuoqc mbuo, bun mbuo mv zunx hnyouv, bun mbuo mv ziepc zuoqv fu-sux Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, yiem Lugaa Sou ninh gorngv, mienh camv nyei gan jienv Yesu daaih. Yesu huin nqaang nzuonx buatc mbuo. Yesu naaic gaax, Haaix dauh daaih lorz yie, yaac maiv hnamv yie gauh camv jiex ninh nyei diex maac, ninh nyei auv, ninh nyei fu'jueiv caux jienv ninh muoz-doic, liemh ninh ganh nyei maengc, wuov dauh maiv haih zoux yie sai-gorx. Haaix dauh maiv ndaam jienv ninh ganh ziepc nzaangc jaax hnoi-hnoi gan jienv mingh, wuov dauh yaac maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Se gorngv meih mbuo maaih dauh oix gormv norm biauv, Maiv zeiz jaa-ndaangc zueiz jienv funx mangc, mangc gaax nyaanh gaux fai mv gaux, haih gomv duqv ziangx fai gomv duqv ziangx. Ninh maiv funx ndaangc nor, zoux gau maiv ziangx fai zoux gau ndaamv-jauv ndaamv-jung, ziouc guangc jienv. Haaix dauh buatc yaac jatv ninh. Wuov ninh mbuo oix gorngv, Naaiv dauh lov aqv, jiez gorn gomv naaiv norm biauv, maiv maaih banh zeic gomv ziangx. Lugaa Sou 14 zaang oc, naaiv gorngv taux sienx Tin-Hungh mienh. Ninh gorngv taux sienx Tin-Hungh mienh corc meih jiez gorn gomv meih biauv oc. Meih an jienv meih nyei ndau, an jienv meih ziex nyungc. Mbuo mingh taux ziex norm deic-bung mbuo buatc nyei, ninh mbuo gomv ziangx ninh mbuo cement, ninh mbuo weih ziangx gu'nguaaic oc, gu'nguaaic gomv ziangx. Mv baac ga'hlen naaic mv maaih ga'naaiv mbaeqc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo mv hnamv ndaangc, ninh mbuo mv zueiz jienv hnamv gaax gorngv, O, mbuo haih zoux duqv nyei fai? Naaiv naaic ninh gorngv taux sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih camv gorngv mbuo mangc taux korv-lienh nyei oc, ninh mbuo maaih camv mienh ninh mbuo jiez gorn sienx Tin-Hungh jorm hnyouv nyei, sienx dangh taux ndaamv-jauv ndaamv-jung ninh mbuo tuix bouc, jaa sienx ninh mbuo jaa namx hnyouv liuz tuix bouc, ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo saauv nor mbuo hiuv duqv nyei oc, longc mbuo buoz, longc mbuo zaux ndoqv nor, dongh haaix dauh sienx jienv Tin-Hungh, sienx wuov taux dauh naaic zoqc gormx fungc aqv. Mbuo saauv mangc nor mbuo buatc oc, hnangv Ndaa^ni^en oc, hnangv Yosepv oc, mbuo buatc hnangv Baulo oc. Mv baac mbuo mangc gaax Baulo nyei doic ziex dauh, weic baamh gen nyei jauv, weic ziex nyungc yuoqc jauv ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic oix zuqc hnangv nor, hnangv gomv biauv mienh. Mbuo zuqc mangc gaax mbuo maaih nyaanh gaux nyei fai. Liuz mbuo gomv naaic mbuo haih gomv duqv gaux. Liuz nor wuov zuqc haiz mienh jiez gorn ninh mbuo mv jatv mbuo, mbuo gomv taux ndaamv-jauv ndaamv-jung. Sienx Tin-Hungh mv baac hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo gengh sienx Tin-Hungh fai, sienx Tin-Hungh naaic haaix nyungc eix leiz. Mbuo sienx mbuo gengh zuqc sienx wuonv, mv zeiz nor mienh jiex jauv naaic ninh mbuo jatv mbuo, daanh mbuo, weic zuqc mbuo sienx nyei. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Da'yietv oc, mbuo zuqc ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc siev, mbuo zuqc diev kouv ndaangc mbuo se duqv njien-youh. Da'yietv kang oc, mbuo zuqc ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax, liuz mbuo se daaih haih duqv hingh oc. Da'nyeic oc, mbuo zuqc siev kouv ndaangc mbuo haih duqv njien-youh. Yiem naaiv seix zaangc Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic ninh nyei, weic yie yaac weic kuv fienx guangc yie nyei maengc, wuov dauh ziouc njoux duqv ninh nyei maengc. Baamh mienh, pou-tong nyei mienh naaic oc, ninh mbuo haaix dauh oix njoux ninh mbuo ganh nyei maengc? Mbuo buatc nyei oc, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yiem naaiv lungh ndiev maaih dauh guaax nor faix nyei, yiem Canada deic-bung, mangc jienv daic aqv, mv haih zoux haaix nyungc, ninh mbuo dorh jienv yaang hnangv. Mv baac ninh mbuo gorngv baeng yaang guangc ninh daic aqv. Maaih dauh zoux wuov Catholic priest hopv jienv ninh biaux cuotv Meiv Guoqv deic-bung daaih heuc ninh mbuo daaih haih zorc gaax ninh. Oix njoux ninh nyei maengc, mv gunv gorngv njoux daaih bun ninh haih maaih ziangh maengc, mv baac ninh mv haih ziangh oc, daaih benx mienh waaic mienh. Mv baac ninh mbuo mv oix baeng ninh qiex dangx. Se gorngv zorqv dienx dorh jienv nor, corc maaih deix qiex yiem jienv wuov, mv gunv hiuv duqv mienh, mv baac maaih deix qiex, mienh corc oix hnangv nor zoux nyei. Yiem naaiv seix zaangc nor, mbuo pou-tong mienh mv daan gorngv mbuo oix njoux mbuo ganh nyei maengc, mbuo oix maengc kuh yiem kuh nyanc. Yiem naaiv norm lungh ndiev nor, mbuo oix ginv dongh ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, oix dongh haaix nyungc dongh longx nyei bun mbuo ginv hnyouv hanc zoux, hnyouv ziouc zoux. Ginv haaix nyungc mbuo oix, mbuo ziouc ginv zoux wuov nyungc. Weic ganh, horpc ganh, tengx ganh, mbuo baamh mienh hnangv nor pou-tong naaic. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc diev kouv ndaangc cingx daaih duqv njien-youh. Naaiv seix zaangc naaiv maaih haaix dauh zuqc diev kouv oc? Mv maaih haaix dauh diev, ninh mbuo oix njien-youh, njien-youh hnangv. Meih buangh zuqc haaix dauh baac ninh gorngv yie oix njien-youh hnangv. Mv baac Yesu njaaux taux ninh sai-gorx oc, haaix dauh kungx hnamv jienv njoux ninh ganh nyei maengc, haaix dauh kungx hnamv jienv njien-youh nyei jauv, wuov dauh oix ndortv njien-youh nyei oc. Mv baac haaix dauh weic Tin-Hungh siev nyei maengc, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh mbuo baamh mienh oix njoux nyei, oix siou nyei, zaih dangh nziouv zanc hnangv, ndortv mi'aqv. Mv baac dongh haaix laanh mienh weic Yesu zuqc zioux, zuqc kouv, zuqc diev, wuov laanh mienh oc, mv gunv gorngv zuqc ndortv maengc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Zinh ndaangc maaih dauh mienh nor zoux haengh douh nyei mienh oc. Ninh mingh ganh norm deic-bung heuc Jim Elliot nor, ninh caux jienv ninh nyei hmuangv doic, caux jienv ninh nyei doic mbuo lunx nyei mingh zoux yietc norm haengh douh, mingh taux norm nyungc ga'naaiv Indian janx nyei ndiev heuc Inca Indian nor. Nyungc janx nor yaac janx-lomc, zinh ndaangc naaic ninh mbuo zungv mv hiuv duqv mienh, mv buatc jiex ga'nyiec nyei mienh, ninh mbuo yaac lomc zaangc nyei mienh. Mv baac mv deix lunx nyei mienh ninh mbuo hiuv duqv gorngv oc, oix zuqc Tin-Hungh hnamv haic deix mienh oix bun kuv fienx ninh mbuo. Zinh ndaangc naaic ninh mbuo bieqc zinh ndaix guinh mingh guinh daaih yiem gu'nguaaic mangc buatc nyungc mienh nyei ga'ndiev lomc nyei janx oc. Liuz zoux gorn ninh mbuo hnamv jienv ninh mbuo oix dingh jienv zinh ndaix wuov ndoqc hlen njiec mingh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Mv baac liuz ninh mbuo njiec taux wuov ndoqc hlen ninh hnangv dongh nyungc janx oc, mv hiuv duqv haaix nyungc mienh. Hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh nor, zinh ndaangc maaih deix mienh wuov janx amx fangx mbuo nor gorngv, O, zorqv zuqc mbuo nyei lingh wuonh bieqc wuov gu'nyuoz mienh nor, wuov zanc yie faix zoux naaic, mienh hnangv naaiv gorngv oc. Liuz mbuo daaih mv hiuv duqv longx nyei sic oc. Liuz nyungc janx naaiv mv buatc jiex ga'nyiec nyei janx, buatc zinh ndaix, yie guaaic lungh naaic, buatc duqv haaix nyungc hiuv oc. Buatc mv deix mienh taux daaih buatc ndopv mbopv baeqc naaic haaix nyungc hiuv, njiec wuov ndoqc hlen hnangv, yietc zungv zorqv cang daaih oc, mingh nzopv daic nzengc ninh mbuo. Mv baac ndaangc ninh daic nyei ziangh hoc ninh fiev yietc norm sou, ninh gorngv taux, ninh fiev taux ninh gorngv, ninh se mv hngongx. Mienh gorngv nor, O, meih naaiv naaic lunx nyei mienh naaic hngongx aqv, guaih mingh naaic bun nyungc janx hoic ninh. Corc mbuo doqc ninh mbuo nyei sou, doqc ninh mbuo zingh ginx oc, nqa'haav ninh mbuo daic nzengc oc. M'deix jangc dorn daic nzengc. Mv baac ninh mbuo auv gorngv oc, Yie mv oix bun yie nqox nyei maengc zuov baeqc guangc. Yie mbuo oix mingh mbuox deix mienh taux kuv fienx. Ih zanc mbuox deix mienh taux kuv fienx, ninh mbuo yietc fingx mienh camv gorx sienx Tin-Hungh daaih. Ninh mbuo corc taux Meiv Guoqv deic-bung daaih gorngv zingh ginx, zinh ndaangc ninh mbuo hnangv nor hoic nyungc mienh. Mv baac mv dauh mienh oc, mienh gorngv naaiv, meih hngongx mingh haah, meih dorh meih maengc mingh guangc haah. Mv dauh mienh ninh hnangv nor gorngv, Jim Elliot ninh gorngv, ninh se maiv hngongx, dongh ninh ndortv, dongh ninh maiv haih siou nyei, mv baac duqv yietc liuz maiv haih ndortv nyei fai maiv haih zitc nyei. Mv hngongx nyei mienh oc, dongh ninh ndortv oc, ninh ndortv dongh ninh maiv haih siou nyei, mv baac duqv dongh yietc liuz maiv haih ndortv nyei. Naaiv benx guai nyei jauv. Mbuo naaiv seix zaangc maaih ziex dauh mbuo laaic duqv guai mienh oc, mbuo siou dongh mbuo haih ndortv nyei oc, mv baac dongh mbuo ndortv dongh mbuo yietc liuz horpc zuqc duqv nyei, mv baac mbuo mv duqv. Weic zuqc naaiv seix zaangc mbuo siou dorngc. Ninh gorngv haaix laanh mienh hnamv jienv oix njoux ninh ganh maengc, mv oix mienh ging borqc. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo gorngv taux hnangv nor, zorqv meih sienx Tin-Hungh mienh nor, ndongc haaix maaih zuqc mienh ging borqc nyei. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, haaix dauh gan longx Tin-Hungh nyei mienh naaic zuqc mienh ging borqc. Ging-Sou naaic mengh nyei hnangv nor gorngv taux oc. Zorqv meih sienx Tin-Hungh daaih, daaih sueih meih ganh nyei maengc zoux, meih mv ei Tin-Hungh nyei waac zoux, meih daaih mv muangx Tin-Hungh waac, meih mv zoux ninh sai-gorx nyei mienh oc. Nor daaih meih daaih zoux haaix nyungc duqv nor, meih caux ninh mbuo fih hnangv naaic, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc ging borqc meih. Mienv naaic zungv zuqc hoic meih, weic zuqc meih daaih gorngv meih sienx Tin-Hungh benx Tin-Hungh naamh nyouz mv baac meih daaih mv muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux mienv zungv zuqc nyauv meih. Mv baac se gorngv meih gan longx Tin-Hungh nyei, meih zuqc mienh ging borqc. Meih gan longx Tin-Hungh nyei mienh, meih yaac zuqc mienv ging borqc meih. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mbuox mbuo oc, haaix dauh oix hnamv jienv njoux ninh ganh maengc, njoux ninh ganh maengc weic zuqc ninh mv oix mienh ging borqc ninh, mv oix mienh hoic ninh. Yie sienx Yesu nor zuqc mienh ging borqc, zuqc guangc ziex nyungc nyei, zuqc guangc nyei doic. Maaih deix mienh mbuo gorngv, yie sienx Tin-Hungh daaih mv maaih doic. Se gorngv meih laaix sienx Tin-Hungh meih mv maaih doic nor, deix doic naaic mv zeiz benx longx nyei doic. Se gorngv meih sienx daaih meih nyei doic oc, mv zeiz longx nyei, bun meih haih ceix, bun meih nitv fatv Tin-Hungh, m'deix yaac mv zeiz meih nyei doic. Yiem naaiv seix zaangc naaiv, meih nzuonx seix meih hiuv duqv meih nyei doic haaix dauh nor, meih bueix jienv ndie-sai biauv oc. Meih bueix jienv ndie-sai biauv fai meih bueix jienv meih biauv meih daic aqv, liuz mangc gaax haaix dauh daaih mangc meih. Mv zeiz gorngv meih qiex dangx aqv, liuz mienh daaih mangc taux nqa'haav laai nzunc, mv baac se gorngv meih pou-tong meih butv baengc nyei ziangh hoc, yie gorngv mbuox mbuo, i hmuangv nyei mienh aah, meih doic longx jiex naaic, meih auv meih nqox oc. Weic zuqc mv gunv longx haaix nyungc baac meih mangc buatc miev gauh maeng deix yiem dieh norm ndeic oc. Mv baac yiem meih ganh nyei ndeic buatc mv ndaaih haaix maeng. Mv baac meih mv longx nyei ziangh hoc haaix dauh goux meih? Yie zieqv duqv naaic nyei Youz Saan. Yie gorngv naaiv mv zeiz yie gorngv yie mv maaih experience zeiz. Nyei Youz Saan zinh ndaangc ninh maaih doic camv gorx. Nor haaix zanc zoux duqv gong daaih nor, buov i mbiaatc hopv diuv oc, duqv nyaanh daaih nor doic guangv nzengc, haaix dauh daaih tor ninh. Mv baac ninh nyaanh nzengc oc, janx buonv mbai mingh bueix jienv wuov longc dienx tengx tauv qiex hnangv. Mv maaih yietc dauh mv deix mienh. Yiem yie hiuv nyei oc, mv maaih dauh dorh zinh ndaangc ninh nyei doic deix daaih mangc yietc nzunc ninh. 4 hnyangx nyei ziangh hoc naaic, bun yie hiuv duqv gorngv oc, yiem naaiv seix zaangc naaiv, meih doic, meih hiuv duqv doic naaic, dongh wuov meih butv baengc bueix jienv ndie-sai biauv dongh haaix dauh mingh mangc meih. Meih bueix jienv meih coux haaix dauh bouh norm wuom bun meih hopv, naaic meih doic oc, meih mangc taux naaic. Yie hnamv taux naaiv oc, weic mbuo sienx Tin-Hungh oc, zuqc mienh ging borqc mv deix naaiv, mbuo zuqc guangc mv deix doic oc. Dongh ninh gorngv mv deix doic baeng mbuo, nyau mbuo mv deix naaiv, ninh gorngv taux oc, oix zuqc diev kouv ndaangc sai duqv njien-youh, oix zuqc guangc camv nyei oc. Yie mangc taux zoux Yesu sai-gorx mienh aah, mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo zuqc hamh nzuonx fai ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei mienh. Siou nzou nyei mienh zueiz jienv wuov oc. Yesu gorngv, gan yie maah! Ninh guangc jienv ninh zinh nyaanh wuov. Ging-Sou gorngv guangc jienv ninh nyaanh wuov gan jienv. Zoux mungz nyei mienh oc, yiem wuov ninh gorngv, gan yie maah! Guangc jienv ninh mbuo mungz, gan jienv Yesu mingh. Mv maaih dauh ndaamv-jauv ndaamv-jung gorngv oix zuqc mangc gaax hnangv nor. Da'faam nyungc oc, oix zuqc siev cingx daaih duqv siou. Maaih mienh oix siou camv nyei oc, mv baac ninh mbuo ih zanc oix siev. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuangx mbuo siou. Mbuo zuangx mbuo siou oc. Maaih mienh oix siou camv mv baac oix zuangx zoqc. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv siou dongh yietc liuz nyei dorngx. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc nyei oc. Se gorngv yie gorngv mbuox mbuo maaih norm dorngx yie hiuv duqv siou naaic nyaanh yietc liuz mv haih ndortv. Siou naaic yietc liuz duqv leic, duqv leic zinh nor, mbuo gorngv haaix norm dorngx oc? Yie hiuv duqv haaix norm dorngx nyei, heuc tin-dorngh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo siou wuov tin-dorngh yietc liuz mv haih ndortv. Yiem naaiv baamh gen mbuo siou nyei maaih janx-zaqc haih nimc, maaih gaeng haih nyanc, mv baac yiem wuov tin-dorngh yietc liuz mv haih ndortv. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac zuqc guangc ninh ganh nyei maengc fai zuqc mietc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Fai ninh duqv nyei wuov deix ga'naaiv naaic haih zoux cuotv haaix nyungc? Maiv lamh longc yietc deix. Ninh gorngv maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Mv gunv mbuo haaix butv zoih baac mbuo bueix jienv ndau oc. Maaih dauh Meiv Guoqv deic-bung mienh, domh butv zoih mienh, ninh maaih ninh nyei han nyei baengc. Liuz ninh haaix zanc tiuv han daaih mv benx han oc, lauh lauh cuotv nzunc hnangv. Yietc dauh butv zoih haic nyei mienh naaiv lungh ndiev. Mv baac ninh haaix zanc butv baengc jienv, mv maaih haaix nyungc haih zorc. Nyaanh aqv, zorqv maaih haaix nyungc nyaanh haih maaiz duqv naaic, ninh maaiz duqv nzengc aqv, mv baac mv haih zorc, mv maaih haaix nyungc tengx ninh. Duqv nzengc lungh ndiev mv baac oix zuqc guangc ninh maengc naaic maaih haaix nyungc? Weic naaiv yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo zuqc siev deix oc, mbuo se haih duqv siou yiem wuov tin-dorngh. Yie gorngv oc, a'hnoi yie njaaux taux gorngv taux fongc horc jauv yietc nyungc oc, gorngv taux gorngv yietc nyungc mbuo haih fongc horc Tin-Hungh. Maaih ziex dauh mbuo yiem naaiv jiu-baang nyei mienh taux tin-dorngh nor, maaih ziex dauh feix duqv oc, feix duqv ninh mbuo muangx dongh Tin-Hungh gorngv nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc oc, taux tin-dorngh mbuo zuangx camv, mbuo siou camv oc. Liuz taux wuov tin-dorngh dongh ninh mbuo duqv siou nyei, ninh mbuo feix duqv gorngv, Aav, zinh ndaangc yie laaic duqv meih gorngv mbuox yie naaic, laaic duqv meih. Zien-zien ninh gorngv mbuox mbuo, siou wuov tin-dorngh. Weic zuqc nqa'haav hingv mbuo taux mingh nor, maaih ziex dauh dongh ninh mbuo ih zanc siou nyei mienh, Ninh mbuo laengz zingh gorngv, O, laengz zingh haic meih mbuox yie siou yie wuov tin-dorngh. Maaih ziex dauh feix duqv. Daaih hnangv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo zinh zaangc faix coc, mbuo buatc mbuo nyei domh mienh haaix zanc gorngv mbuo, gorngv mbuo, mbuo haiz mv oix oc. Mv baac mbuo hlo daaih nor feix duqv ninh mbuo gorngv gauh camv deix nor, yie zungv ih zanc gauh benx ziangh horngh nyei mienh. Mv baac feix duqv weic zuqc yie mv muangx ninh, ih zanc yie zuqc hnangv nor. Se gorngv sienx Yesu nyei mienh oc, haih duqv nzengc nyungc-nyungc yiem naaiv seix zaangc. Liuz nor mv baac oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh, se yie duqv nzengc mv deix zungv oc, mv baac haih maaiz duqv ndutv nyei maengc nyei fai? Mv deix naaiv zoux cuotv haaix nyungc bun mbuo? Maaih dauh janx ninh gorngv, yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo yietc seix mienh naaiv, yietc biauv mienh naaic, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo zaah daaih mangc ninh gorngv, haaix buonc mienh zoux duqv 50,000 nyaanh. Yietc biauv mienh naaic, se gorngv ninh mbuo zoux duqv 50,000 nyaanh liuz, wuov deix naaic faaux gauh camv gauh zoqc yaac mv benx haaix nyungc aqv. Weic zuqc ninh mv qiemx zuqc longc naaic camv. Ninh gorngv duqv 50,000 mingh wuov ndaangc liuz naaic, duqv gauh camv deix yaac mv zoux cuotv haaix nyungc, duqv zoqc deix yaac mv zoux cuotv haaix nyungc aqv. Pou-tong naaic ninh mbuo gorngv hnangv nor, naaic benx butv zoih nyei mienh mi'aqv. Gorngv taux naaiv oc, yiem naaiv lungh ndiev meih hiuv duqv nyei. Yietc hnoi naaic, yiem naaiv lungh ndiev pou-tong nyei mienh naaic, ninh zoux duqv 2 ndorn nyaanh hnangv. 2 ndorn Meiv Guoqv nyaanh hnangv, pou-tong mienh naaic. Wetv ndau gong haaix nyungc gong baac, hnangv yiem dieh norm guoqv oc, deix baav wetv ndau duqv 3 ndorn nyaanh. Mv baac yiem naaiv pou-tong dongh wuov ninh ziepc naaic 2 ndorn hnangv. Mbuo hnamv gaax, mbuo duqv nzengc nyungc-nyungc, dongh mbuo haih siou naaiv seix zaangc nyei mv baac haih zoux cuotv haaix nyungc bun mbuo. Ninh gorngv taux gorngv ninh piatv tin-dorngh oc, dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei mouz deic. Yie oix yiem naaiv seix zaangc nor, yie nzuonx seix yie oix nyei maengc naaic yie oix hnangv nor gorngv, mv zeiz gorngv taux diuh nyungc. Yie nzuonx seix yie oix yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaic, yie oix gorngv taux gorngv, yie nzuonx seix naaic yie oix hiuv duqv gorngv nyei maengc naaic dongh haaix nyungc Tin-Hungh heuc yie zoux nyei, yie zoux mi'aqv. Haaix nyungc daaih Tin-Hungh oix yie zoux nyei, yie zoux nzengc mi'aqv. Yie hiuv duqv nyei, zoux zungv mv dunh yunh mv baac yie zoux mi'aqv. Yie ei jienv Tin-Hungh nyei mouz deic zoux, dongh Tin-Hungh paaiv yie zoux nyei, yie zoux mi'aqv. Dongh ninh bun qangx yie nyei, dongh yie longc zoux mi'aqv. Yie mv oix hnamv jienv oc, nzuonx mingh feix duqv naaiv feix duqv wuov. Yie mv haiz jiex haaix dauh daic oc. Yie buangh zuqc mienh daic camv nyei. Mv baac yie mv haiz jiex haaix dauh gox ninh mbuo qiex dangx fai ninh mbuo aav lamh daic mienh gorngv feix duqv yie zoux gong gauh camv deix. Mv maaih haaix dauh gorngv jiex naaic. Haaix dauh gorngv mbuox yie gorngv feix duqv yie longc ziangh hoc caux deix nyei hmuangv doic. Maaih dauh ong naaiv ih zanc ninh gox oc. Ninh maengc ninh gorngv ninh gengh ziepc zuoqv zoux gong nyei, gan longx Tin-Hungh nyei. Mv baac ninh gorngv nduqc nyungc naaic ninh feix duqv naaic, feix duqv ninh longc deix ziangh hoc caux ninh nyei doic, caux ninh nyei hmuangv doic. Ninh gorngv ninh zoux gong tengx wuov mbuo buatc nyei Janx zoux ndiouh, dongh an dienx guaaic gong wuov. Haaix ndau dienx waaic yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, heuc ninh mbuo mingh, ninh mbuo guanh mingh oc. Deix baav ninh mbuo mingh naaic i buo hlaax nyieqc mingh mv nzuonx. Ninh fu'jueiv faix ziangh hoc naaic ninh mv longc ziangh hoc caux ninh fu'jueiv. Zuov taux ninh fu'jueiv hlo daaih ninh dingh gong gauh zoqc deix aqv, ninh fu'jueiv mv oix longc ziangh hoc caux ninh aqv. Hlo daaih liuz ninh mbuo mv oix longc ziangh hoc caux doic. Yie gorngv naaic gaax ninh oc, meih mv longx daaih, meih fu'jueiv nda'haav mingh mangc meih nyei haah. Weic zuqc faix nyei ziangh hoc mv hiuv duqv jienv oc. Faix ziangh hoc fu'jueiv oix caux meih nyei ziangh hoc meih mv caux. Ih zanc hlo daaih meih oix caux fu'jueiv ziangh hoc fu'jueiv yaac mv kungx bun meih. Zinh ndaangc weic zuqc meih mv kungx bun ninh. Naaiv nyungc jienv nyei oc, meih hnamv taux meih nyei maengc oix sieqv se daaih duqv siou, meih hnamv taux mbuo nyei maengc naaic gauh jaaix jiex nyungc-nyungc baamh gen haih bun nyei. Mbuo nyei qiex naaic, se gorngv mbuo mangc oc, zorngv mbuo nyei qiex aav lamh dangx nor, meih mangc gaax haaix nyungc jienv bun meih maah. Naaiv naaic mbuo hnamv taux naaiv nor, yie hiuv duqv gorngv maaih deix ziangh jienv nyei oc. Ninh mbuo mv hnamv taux naaiv deix jauv lorqc. Mv baac mbuo hnamv taux gorngv nyei qiex aav lamh dangx naaic haaix nyungc jaaix bun yie, haaix nyungc jienv bun yie. Nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen naaiv maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux qiex mbuo nyei qiex dongh jienv jiex oc. Yie hiuv duqv mbuo maiv maaih dauh maaih tauv qiex baengc oc. Mv baac se gorngv mbuo maaih tauv qiex baengc, tauv cuotv baengc nor, duqv diemv qiex naaiv gengh jaaix jiex bun yie, maiv maaih haaix nyungc yie longc diemv qiex gauh camv jiex. Naaiv baamh gen naaiv nyungc-nyungc naaiv baamh gen naaiv longx nyei bun mbuo mv baac caamx baav hnangv. Maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih haaix nyungc oc, jaaix jiex dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih jienv qiex ziangh hoc, mbuo mv zipv Tin-Hungh oc, qiex dangx wuov norm ziangh hoc, mv gunv mbuo ndongc haaix zoux baac, Tin-Hungh nyei en ziangx bun mbuo. Maaih qiex ziangh hoc mv zipv Tin-Hungh naaic, qiex dangx ziangh hoc mv haih zipv Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv yungc jienv nyei bun mbuo oc. Weic naaiv mbuo zuqc gamh nziex taux lingh wuonh nyei jauv. Mv sienx oc, ninh gorngv taux, mbuo maaih ziex nyungc nyei yuoqc mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic. Naaiv baamh gen nor maaih ziex nyungc yuoqc. Mv baac mbuo gengh hnamv longx taux naaiv seix zaangc nor, nduqc nyungc jienv mbuo nyei maengc naaic lingh wuonh nyei jauv. Lingh wuonh nyei jauv naaic gengh jienv bun mbuo nyei maengc hnangv. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc mbuo duqv nzengc lungh ndiev nyei nyungc-nyungc, mv baac mv zic dongh bun mbuo haih ndortv mbuo nyei lingh wuonh. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo nyei lingh wuonh naaic gengh jienv bun mbuo. Mbuo hnamv taux zinh ndaangc mbuo hnamv taux lingh wuonh naaic yietc liuz mv daic, lingh wuonh naaic yietc liuz yiem. Mv gunv mbuo nyei sin daic, mv baac mbuo nyei lingh wuonh naaic mv daic oc. Mbuo lingh wuonh naaic nqa'haav mingh ndortv deic nyuoqc fai mingh tin-dorngh, yiem mbuo yiem naaiv seix zaangc dongh mbuo maaih qiex mbuo ginv. Naaiv jienv nyei bun mbuo duqv nzengc lungh ndiev nyei maengc mv baac ndortv lingh wuonh zic haaix nyungc. Da'feix nyungc oc, oix zuqc suei cingx daaih hingh. Naaiv gengh ganh nyungc gorngv mbuo haaix dauh oix suei yiem naaiv seix zaangc. Ninh gorngv yiem naaiv doic orqv haic hingh hnyouv nyei mienh aah, se gorngv haaix dauh nyaiv yie njaaux nyei waac, yie Baamh Mienh nyei Dorn, yiem yie Die njang-laangc yaac caux cing-nzengc nyei fin-mienh daaih wuov zanc, ziouc nyaiv wuov dauh oix zuqc suei cingx daaih hingh. Nyaiv Tin-Hungh oc, nyaiv mv sienx Tin-Hungh nyei jauv, nyaiv kuv fienx. Haaix laanh mienh nyaiv Yesu, nyaiv taux ninh njaaux nyei waac. Weic naaiv Baulo gorngv, yie mv nyaiv kuv fienx weic zuqc kuv fienx bun qaqv, bun yie haih ziangh, bun mbuo haih sienx Tin-Hungh. Maaih mienh oc, ninh mbuo, maaih mienh ninh mbuo nyaiv Yesu. Maaih mienh ninh mbuo zoux Yesu, weic ninh mbuo zoux sic bun Yesu zuqc nyaiv. So daaih maaih camv nyungc nyei oc. Maaih camv norm dorngx oc, dongh mbuo mingh nyei bun Yesu zuqc nyaiv. Maaih camv norm dorngx oc, dongh mbuo zoux nyei bun Yesu zuqc nyaiv. Maaih camv norm dorngx dongh mbuo gorngv oc, bun Yesu zuqc nyaiv. Yesu ninh gorngv oc, se gorngv haaix dauh nyaiv Tin-Hungh, Tin-Hungh nyaiv wuov dauh. Nyaiv naaiv mv zeiz gorngv hungh hec oc. Ih hnoi maaih ziex nyungc mbuo nyei fingx naaic horpc zuqc nyaiv nyei mbuo nyaiv, mv horpc zuqc nyaiv mbuo nyaiv oc. Yietc fingx naaic mbuo buatc taux ganh nyungc nyei, mbuo gorngv taux ih hnoi mbuo nyei fingx naaiv, naaiv ganh nyungc nyei. Ninh mbuo camv norm fingx naaic ganh nyungc nyei. Mv baac mbuo zuqc mangc gaax Ging-Sou nyei fingx naaic hnangv nor gorngv taux. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo benx siang-zeix daaih mienh, mbuo nyei fingx naaic zanc aqv, zien nyei oc, mbuo benx Iu-Mienh. Mv baac mbuo nyei fingx naaic, jienv jiex nyei fingx naaic benx sienx Tin-Hungh mienh nyei fingx. Mangc gaax norm fingx naaic hnangv nor gorngv taux haaix nyungc horpc zuqc nyaiv, haaix nyungc horpc zuqc mv nyaiv. Se naaiv Ging-Sou kuv fienx longx nyei sic naaic mv horpc zuqc nyaiv. Zinh ndaangc mbuo gorngv oc, yie mbuox mienh oc, mbuox nyei auv gorngv yie hnamv meih naaic nyaiv nyei sic. Mbuox nyei nqox gorngv yie hnamv meih naaic nyaiv nyei sic. Naaic mv zeiz nyaiv sic oc. Mv baac diuh nyungc nor mv zeiz nyaiv sic, mbuo funx nyaiv sic. Mv baac zoux zuiz oc, mbuo funx nyaiv sic, mv baac mbuo gorngv naaic mv benx nyaiv sic, dorh daaih benx ceng nyei jauv. Ih jaax hnoi maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo zuqc diev weic Yesu, ninh mbuo zuqc nyaiv weic Yesu. Mbuo hnamv taux dieh norm deic-bung oc, mbuo buatc nyei ninh mbuo weic sienx Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo gengh zuqc nyaiv zuqc diev kouv, fai ninh mbuo zuqc nzauh weic zuqc hungh jaa jien fouv hoic ninh mbuo. Naaiv gengh camv nyei oc, ninh mbuo weic Yesu naaic ninh mbuo hnangv nor. Mv baac Yesu aengx daaih wuov hnoi Ging-Sou ninh gorngv hnangv haaix nor? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnamv taux, za'gengh Yesu daaih nyei hnoi naaic mbuo hnamv taux hnangv nor hnamv. Mbuo oix Yesu a'hneiv mbuo fai Yesu nyaiv mbuo? Naaiv jienv nyei oc, yie hnamv taux dongh Yesu daaih nyei hnoi, ndaangc yie nzuonx seix fai yie nzuonx seix liuz Yesu daaih oc. Liuz nor Yesu hnangv naaiv gorngv, O, longx haic nyei bou bieqc daaih naaiv, fai gorngv, O, nyaiv haic, leih go deix yie, yie mv hiuv duqv meih. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo zuqc suei cingx daaih hingh. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo zuqc ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax cingx daaih duqv zingh nyeic. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo zuqc diev, mbuo cingx daaih duqv njien-youh. Mbuo zuqc siev, mbuo cingx daaih duqv siou. Mbuo zuqc bun, cingx daaih duqv buonc yiem wuov tin-dorngh. Mbuo zuqc suei, oix zuqc ndortv oc, yiem naaiv baamh gen cingx daaih haih hingh yiem wuov Tin-Hungh nza'hmien. Yiem naaiv maaih haaix dauh suei oc? Haaix nyungc oix nzaeng taux hingh hnangv baamh gen mbuo buatc oc, maaih haaix dauh oix laengz suei gorngv, maiv maaih dauh mienh gorngv yie laengz dorngc, weic zuqc mbuo baamh mienh hnangv nor, kungx oix hingh yiem naaiv seix zaangc, liuz zuqc suei nqa'haav hingv. Fai gorngv laengz yiem naaiv zuqc suei oc, mv gunv mienh gorngv haaix nyungc baac, mv zeiz baac yie daaih laengz suei, mv baac liuz yie duqv hingh yiem tin-dorngh, yiem Tin-Hungh nza'hmien. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh ganh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Maiv maaih lamh longc. Mbuo nyei maengc gauh jaaix jiex nyungc-nyungc. Yie hnamv taux naaiv oc, jaa gox jienv mingh, jaa gox jienv mingh haiz, fai duqv aengx nzuonx lunx deix, haiz oix ziangh gauh lauh deix. Baamh mienh hnangv nor, weic zuqc mbuo oix lunx, mbuo oix ziangh gauh lauh deix. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh maaih haaix nyungc eix leiz? Yiem naaiv seix zaangc oc, mv maaih eix leiz bun mbuo. Mv baac yietc nyungc jienv nyei oc, mbuo zuqc mbaih duqv horpc yiem mbuo nyei maengc naaic. Baamh gen nyei seix zaangc camv nyei daaih yuoqc mbuo oc. Mienv dorh naaiv yietc nyungc mingh nduov Yesu. Mienv gorngv, se gorngv meih gueic njiec baaix yie, yie bun nzengc naaiv baamh gen nyei nyungc-nyungc meih. Maaih camv nyei gengh ei jienv mienv oc, gueic njiec baaix mienv, liuz duqv nzengc nyungc-nyungc baamh gen nyei, mv baac ndortv ninh mbuo lingh wuonh. Se gorngv mbuo bun mbuo nyei hnyouv ei baamh gen hanc nor, mbuo zuqc piatv jaaix jiex jienv jiex se mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv gengh jienv haic yietc nyungc bun Tin-Hungh oc. Mbuo nyei lingh wuonh naaic jienv haic weic zuqc Yesu daaih daic weic mbuo nyei lingh wuonh. Cong-Mengh Sou ninh gorngv, yiemh gen caux mietc nyei dorngx yietc liuz mv buangv. Mienh nyei m'zing oix nyei yietc liuz maiv gaux. Benx cong-mengh waac naaic hnangv nor, ninh gorngv hnangv deic nyuoqc mv buangv, yiem yiemh gen mv buangv, hnangv deic nyuoqc mv buangv oc, mbuo yietc liuz naaic mv gaux. Yietc liuz oix, m'zing oix naaic mv maaih hnoi hanc gaux. Liuz nor mbuo zuqc haih hoqc buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Sienx Yesu nyei mienh mbuo haih buangv hnyouv yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo zieqv duqv Yesu gengh longx haic bun mbuo. Ziouv nyei en gengh longx haic, weic mbuo buangv hnyouv yiem Yesu. Yiem Ye^le^mi gorngv, yie oix bun sai mienh buangv hnyouv bungx zuoqc nyei ga'naaiv, yaac bun yie nyei baeqc fingx weic yie zoux longx nyei sic buangv hnyouv. Naaiv se Ziouv nyei waac. Kungx Tin-Hungh hnangv haih bun mbuo buangv hnyouv yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo nyei maengc naaic ndongc haaix maaih norm dorngx kungx nyei yiem mbuo nyei hnyouv, cuotv liuz Tin-Hungh dorh norm dorngx daaih dapv jienv. Mbuo nyei maengc naaic yietc liuz maaih norm dorngx kungx kungx wuov. Mv gunv mbuo duqv nzengc lungh ndiev, duqv nzengc nyungc-nyungc baac, mbuo buatc mienh butv zoih jiex nyei mienh, buatc kauv hoqc hlang jiex nyei mienh, mbuo nyei maengc lorh lorz kungx kungx wuov, cuotv liuz mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Cuotv liuz mbuo zieqv duqv Tin-Hungh dongh zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh, dongh bun maengc ziangh wuov dauh Tin-Hungh. Ih zanc mbuo lunx nyei, mbuo maaih ziangh hoc nyei oc, mbuo bun mbuo nyei maengc, mbuo siev mbuo nyei maengc, ndaam jienv mbuo ganh ziepc nzaangc jaax hnoi-hnoi. Nor maaih ziex nyungc ndaam, meih nyei ndaam caux nyei ndaam mv fih hnangv. Mv gunv meih ndaam haaix nyungc baac meih gunv ndaam jienv, hnoi-hnoi ndaam jienv mingh. Mv dungx namx hnyouv oc. Ziex nzunc meih buatc meih nyei maengc haaix jangx zuqc siev kouv, zuqc ndaam kouv, mv baac weic zuqc meih haih duqv siou, meih haih duqv hingh, meih haih siou buonc yiem wuov tin-dorngh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv, mv baac yie mbuo ndortv lingh wuonh gengh mv zic. Yie mbuo maengc gengh jaaix bun Ziouv, yie mbuo nyei maengc jaaix bun yie mbuo ganh. Zaangc Diex, mv baac ziex nzunc yie mbuo naaiv seix zaangc yie mbuo hnamv dorngc, hnamv pien. Yie mbuo siou dongh yie mv haih duqv yietc liuz nyei, mv baac ndortv dongh yietc liuz nyei ndortv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, mv gunv gorngv nzunc baav yie mbuo zuqc siouc kouv yiem naaiv, zuqc ndaam ziepc nzaangc jaax, mv baac weic zuqc yie mbuo ih zanc siouc kouv nyei ziangh hoc, nqa'haav hingv yie mbuo haih duqv buonc zingh nyeic. Zaangc Diex, ziex nzunc yie mbuo nyei maengc, yie mbuo buangh zuqc nyei waac zungv mv haih gorngv mv zaaic. Zuqc ging-borqc weic Ziouv nyei mbuox, zuqc mienh daanh weic Ziouv nyei mbuox, weic yie mbuo ziepc zuoqv gan longx Ziouv hnangv. Mv baac Zaangc Diex, bun yie mbuo haih zunv dingc hnyouv weic zuqc meih Ging-Sou mengh mengh njaaux taux, tov gan longx Ziouv nyei mienh oix zuqc mienh ging-borqc. Bun yie mbuo mv dungx faix hnyouv, namx hnyouv, weic zuqc Ziouv nyei waac gorngv, Ziouv zungv zuqc mienh ging-borqc. Yie mbuo zoux bou nyei mienh gauh fatv zuqc mienh ging-borqc. Yiem naaiv seix zaangc, Zaangc Diex, bun yie mbuo mv dungx namx hnyouv, jorm hnyouv fu-sux meih, bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei gan longx meih, Zaangc Diex. Weic yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo maaih nduqc diuh maengc hnangv yiem naaiv seix zaangc. Nyungc-nyungc jiex nzengc, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei maiv lamh longc. Nduqc diuh maengc yiem naaiv dongh yie mbuo zoux weic Ziouv nyei, dongh haih yietc liuz yiem nyei hnangv. Dongh yie mbuo haih mbuox mienh taux kuv fienx, bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, dongh haih yietc liuz yiem hnangv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo jaaix jiex nyei zingh nyeic, bun Yesu Giduc jaaix jiex bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc caux meih yiem. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih dorh naaiv Ziouv nyei kuv fienx mingh mbuox taux ganh dauh mienh, bun ninh haih zieqv duqv gorngv ninh mbuo maaih yietc diuh maengc yiem naaiv seix zaangc hnangv. Yiem naaiv seix zaangc dongh ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo ginv nyei, biux mengh gorngv nqa'haav hingv ninh mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc ninh mbuo mingh haaix yiem. Tin-dorngh fai deic nyuoqc se yiem naaiv seix zaangc ninh mbuo ginv zoux nyei. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Ziouv gau nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo zunv dingc hnyouv fu-sux Ziouv. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Oix baaux naaiv diuh nzung naaiv gorngv taux haaix dauh oix gan Ziouv Yesu mingh. Naaiv se nzutv zunv gorngv daaih gengh puix haic mbuo ih ndorm nyei duqv haiz nyei. Da'faanh mbuo lorz Tin-Hungh nyei maengc, mv gunv mbuo ndortv naaiv lungh ndiev nyei, mv baac mbuo za'gengh duqv gauh longx nyei, weic zuqc nqa'haav hingv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih maaih ziangh hoc, haih maaih yietc zungv ziangh hoc caux Tin-Hungh za'gengh longx jiex nyei dorngx oc. Liuz naaiv se weic mbuo jiu-baang nyei mauv yiem naaiv jiu-baang, yaac weic mbuo nyei mauv yiem mbuo naaiv, mbuo laanh laanh mienh nyei, weic mbuo daux gaux waac caux jienv oc. Tov Yesu ganh dorh mbuo dauh dauh gan jienv ninh mingh gauh longx hnoi-hnoi oc. Haaix dauh oix gan Ziouv Yesu mingh, ninh oix zuqc guangc ganh nyei maengc. Hnoi-hnoi ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc, jaax gan jienv Ziouv Yesu mingh. Ziouv dorh jauv yie gan jienv mingh. Ziouv dorh jauv yie gan jienv mingh. Hnoi-hnoi ndaam jienv yie nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Haaix dauh hnamv oix njoux ganh nyei maengc, ziouc zuqc guangc ninh nyei ziangh maengc. Mv baac haaix dauh weic Ziouv guangc maengc, ziouc njoux duqv ninh ganh nyei maengc. Ziouv dorh jauv yie gan jienv mingh. Ziouv dorh jauv yie gan jienv mingh. Hnoi-hnoi ndaam jienv yie nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu. jauv yie gan jienv mingh. Ziouv dorh jauv yie gan jienv mingh. Hnoi-hnoi ndaam jienv yie nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Haaix dauh nyei Ziouv caux Ziouv nyei waac, Ziouv Yesu, Ziouv nyei wuov dauh. Haaix dauh maaih nyei zipv Ziouv nyei waac, Ziouv yaac haih zipv wuov dauh. Ziouv dorh jauv yie gan jienv mingh. Ziouv dorh jauv yie gan jienv mingh. Hnoi-hnoi ndaam jienv yie nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh. Mbuo oix zuqc ziangh weic ninh, weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo oix zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic. Zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih, daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv naaiv haih puix duqv, yie hnangv naaiv haih bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei. Ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.